Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Снежана Тимофеева пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раҫҫейри пӗрремӗш агрошкул, футбол уйӗ, Муркашпа Етӗрнене ҫыхӑнтаракан автомашина ҫулӗ. Олег Николаев вӗсене хӑй куҫӗпе курса хакларӗ. Федераци Канашӗн пайташӗсем Чӑваш Ен аталанӑвӗн программи мӗнлерех пурнӑҫа кӗнине тишкерчӗҫ. Ӗҫ пӳлӗмӗнчен курӑнманни вырӑнта аван палӑрать. Тӑван ҫӗршывӑн хӳтӗлевҫисене хатӗрлеҫҫӗ кунта. Кадетсен шкулӗнче вӗренӳпе спорт яланах пӗрле. Раҫҫей Федерацийӗн Федераци Канашӗн сенаторӗсем паян регионсенче саккунсем епле ӗҫленине, вӗсене мӗнле улшӑнусем кӗртмеллине тишкереҫҫӗ. Мускав делегацийӗ Чӑваш Республикин социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн уйрӑм программи мӗнлерех пурнӑҫланнине те тӗпчерӗ. Ҫурт-йӗр мӗнле ҫӗкленнипе, строительство тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсем еплерех пурнӑҫа кӗнипе хӑнасем Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта паллашрӗҫ. Кунта ҫуртсем тӑвакан компани пытармасть. Малтан халӑха хваттерсем сутма ҫӑмӑлах пулман. Шкул, ача сачӗ, ытти инфратытӑм пулман. Анчах строительство пӗрлешӗвӗ микрорайонӑн пӗрлехи аталану проектне тунӑран, хула, республика хысни шучӗпе ача сачӗсемпе шкулсем хӑпартнӑран, транспортпа тивӗҫтернӗрен халӗ кунта бизнес-класс шайӗнчи хваттерсем ҫӗклеҫҫӗ. Эскроу-счетсене пула хак хӑпарман-мӗн, анчах ӑна пула строительство компанийӗсен укҫа ҫаврӑнӑшӗ чакнӑ. Ҫавӑнпа та юлашки тапхӑрта ҫурта ҫӗклесе пӗтерсен укҫа-тенке пайӑн-пайӑн илме май ҫук-ши теҫҫӗ. Хак ӳснине вара ипотека проценчӗ чакнипе, хваттер илекенсен шучӗ ӳснипе сӑлтавлаҫҫӗ. Республика аталанӑвӗн Раҫҫей шайӗнчи программипе килӗшӳллӗн ипотека кредичӗсене ҫӑмӑллатма пӑхса хунине палӑртрӗ экономика министрӗ Дмитрий Краснов. Ҫынсем патшалӑх паракан укҫапа малтанхи тӳлев вырӑнне усӑ курӗҫ-и е процентне чакарттарӗҫ-и, ҫывӑх вӑхӑтра ҫӑмӑллӑха илмелли майсене палӑртӗҫ. Сенаторсем саккунсем йышӑнассишӗн яваплӑ пулнӑ май строительство компанийӗсен тата пӗтӗмӗшле бизнесӑн ӗҫ-хӗлне ҫӑмӑллатас тесен тата мӗнле улшӑнусем кирлипе кӑсӑкланчӗҫ. Вӗсем хӑйсен куҫӗпеле, хӑйсен ҫынсемпе калаҫса пӗлес килчӗ, мӗнле пирӗн программӑсем вырӑнсенче мӗнле ӗҫлеҫҫӗ, мӗнле йывӑрлӑхсем пулаҫҫӗ, мӗнле вӑл ҫав йывӑрлӑхсене пирӗн ҫӗнтермелле. Закон енчен пӑхсассӑн мӗнле статьясем ӗҫлеҫҫӗ, ӗҫлемеҫҫӗ, ҫавсене пӗлсе кабинетра ларсан анчах мар, вӗсем постоянно ҫӳресе ҫынсемпе калаҫса ҫав йывӑрлӑхсене кайран ҫӑмӑллатмалла. Сенаторсем Шупашкарти индустри паркӗнче ӗҫлекен «Энергомаш» предприятире те пулчӗҫ. Вӑл 2013 ҫулта йӗркеленнӗ. Пӗрлешӳ асӑннӑ программӑпа кӑҫал патшалӑхран 6 миллион ҫурӑ тенкӗ пулӑшу илнӗ. Укҫан пысӑк пайне оборудование ҫӗнетме тӑкакланӑ. Ҫӗнӗ завода куҫрӑмӑр. Ӗҫлеме приятно. Это таса кунта халь. Оборудованисем халь кунта халь ҫӗнӗ завода куҫсан, ну, станок санна ҫӗннисем. Ҫӗнӗ станокпа, конечно, питӗ лайӑх ӗҫлеме. Укҫине пара ҫӗнӗ заводра ӗҫлетпӗр. Халь ӗлӗкхи самана мар халь. Кунтах ӗҫлес килет. Улшӑнусем ӗҫ калӑпӑшне ӳстерме май параҫҫӗ. Калӑпӑр ҫывӑх вӑхӑтра Раҫҫей шайӗнчи аукционсене хутшӑнса саккассем илес тӗллевлӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Николай Скворцов. Чӑваш Ен экономикипе социаллӑ аталанӑвӗн уйрӑм программинчи хисепсемпе кӑтартусем. Вӗсем мӗнлерех пурнӑҫланнине вара правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тӗплӗнрех сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин экономикипе социаллӑ аталанӑвӗн уйрӑм программине Раҫҫей Правительстви шайӗнче иртнӗ ҫулхи ака уйӑхӗнче йышӑннӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, тӗп тӗллев – ҫынсен тупӑшне ӳстересси тата пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатасси. Ку ӑнлав вара кашни тытӑма пырса тивет. Строительствӑран пуҫласа бизнес тата патшалӑх пулӑшӑвӗсем таранах. Пӗлтӗр бизнеса аталантарма пӗтӗмӗшле пӗр миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. 550 миллион вӑтам тата пӗчӗк бизнеса ҫӑмӑллӑхлӑ кредитсемпе тивӗҫтерме. Ҫавна май 353 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Строительство тытӑмне хавхалантарма вара патшалӑх шучӗпе инженери сечӗсене тӑвӗҫ. Ҫак тӗллевпе кӑҫал кӑна 200 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Финанс министрӗ Михаил Ноздряков аталану программинче ҫӑмӑллӑхлӑ кредит валли сахал укҫа-тенкӗ пӑхса хунине, Раҫҫей шайӗнче ҫакӑн йышши проектсем ытларах пулмаллине каларӗ. Калӑпӑр, нумай ачаллӑ ҫемьесем валли. Ҫурт-йӗр илни ҫынсене ҫивӗч ыйтӑва татса пама пулӑшнипе танах ытти тытӑмсене аталантарма хистет. Аталану программинче больница комплексӗ те, ача сачӗсемпе шкулсем те пӑхса хунӑ. Федераци Канашӗн экономика политикин комитечӗн председателӗн ҫумӗ Ленар Сафин вӗсен ҫул ҫӳревӗн тӗп тӗллевӗ регион ӗҫ-хӗлне тӗрӗслесси мар, пулӑшасси терӗ. Делегаци йышӗнче тӗрлӗ шайри влаҫра тӑрӑшнӑ ҫынсем. Вӗсем хӑйсен опычӗпе паллаштарма хатӗр. Ларура хускатнӑ ыйтусемпе ҫитменлӗхсене вара вӗсем федераци шайӗнчи министерствӑсене ҫитерӗҫ. Хӑшӗ-пӗри, тен, саккунсене улшӑнусем кӗртме те хистӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Юрий Марков. Вӑрман хуҫалӑхӗ, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерекен агрофирма, ботаника сачӗ тата ытти ял хуҫалӑх предприятийӗсем. Вӗсем пурте Муркаш районӗнчи Кашмаш шкулӗпе ҫыхӑнса ӗҫлеме хатӗр. Ачасене пӗчӗкренех професси суйлама пулӑшакан Раҫҫейри пӗрремӗш агрошкул кӑҫал уҫӑлмалла. Ӗҫсем мӗнлерех пынине республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. 108 ача вырнаҫмалӑх икӗ хутлӑ Кашмаш шкулне кӑҫал ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче хута ямалла. Ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Вӗсен 35 процентне пурнӑҫа кӗртнӗ ӗнтӗ. Халӗ чӳречесем лартаҫҫӗ, электрохатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ, ҫурт тӑррине витме хатӗрленеҫҫӗ. Шкул патне пыракан аслӑ ҫула та ҫуран ҫӳремелли сукмаксене ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне туса пӗтермелле. Унсӑр пуҫне спорт лапамӗ пулмалла тата тавралӑха хӑтлӑх кӗртмелле. Ку енӗпе вара ӗҫе вӑхӑтра вӗҫлесси иккӗленӳллӗ. Шкул лапамӗ сӑрт айккинче пулнӑран ӑна чӑн малтан ҫирӗплетмелле. Унсӑрӑн вӑйлӑ ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра ишӗлсе анма пултарать. Ҫӗнӗ шкул ытти нумай-нумай пӗлӳ ҫуртӗнчен пач уйрӑлса тӑрать. Кунта усӑ курма палӑртакан вӗрентӳ меслечӗсем те ҫӗнӗ йышшисем. Ҫак ӗҫе тӗрлӗ шайри вӗрентӳ организацийӗсем хутшӑнмалла. Ку ӗнтӗ шкула кайман ачасем, шкулта вӗренекен ачасем, аслӑ пӗлӳ илекенсем, наукӑра тата бизнес. Ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени пирӗн ӗнтӗ, паллах, ачасене шкулта вӗреннӗ чухнех, тӗрлӗ шайра вӗреннӗ чухнех тӗрлӗ енлӗ пӗлӳсем илме парать. Ҫак пӗлӳсем чӑн малтанах наукӑра ҫӗнӗ тӗпчевсемпе ҫыхӑннӑ тата производствӑра тӗрлӗ енлӗ технологисене пурнӑҫа кӗртни пӗтӗм меслечӗсене усӑ курма май парать. Ҫӗнӗ шкулта ачасене аграри енӗпе пусӑм туса вӗрентӗҫ. Кашмашри пӗлӳ ҫурчӗ Муркашри вӑтам шкулӗн филиалӗ пулӗ. Ӗҫлӗ канашлура Муркаш салинче футбол уйне тӑвас ыйтӑва та ҫӗклерӗҫ. Республикӑри районсене ҫӗнӗ йышши стадионсем тума вӑтӑршар миллион тенкӗ уйӑрса панӑ вӑхӑтра Муркашсем строительство ӗҫӗсем валли 48 миллион тенкӗ ыйтнӑ. Ҫавӑнпа та конкурс витӗр тухайман. Олег Николаев 2022 ҫулта инвестици программине тепӗр хут лекме май пуррине палӑртрӗ. Анчах та ҫитмен нухрата Муркашсен хӑйсен вӑйӗпе тупмалла. Ӗҫ ушкӑнӗ ҫитнӗ тепӗр объект Муркашпа Етӗрнене ҫыхӑнтаракан Турай ялӗ урлӑ выртакан Сӑр автомашина ҫулӗ. 2023 ҫулта кунта тӗплӗ юсав ирттермелле. Кӑҫал вара Куславккапа Сӗнтӗрвӑрри ҫитес ҫул Элӗкпе Хӗрлӗ Чутай районӗсене ҫыхӑнтаракан ҫулсене хута ярӗҫ. Олег Николаев ҫак ҫулсем республикӑра районсемпе хуласен экономикине аталантарнипе пӗрлех халӑха социаллӑ пулӑшу пама та кирлине палӑртрӗ. Кӳршӗллӗ районсенчи ялсене тӳрремӗн ҫыхӑнтаракан ҫулсем пулмаллах. Ҫапла майпа ҫынсене васкавлӑ пулӑшу пама та, инкек-синкекрен упрама та меллӗрех пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пысӑк тиевлӗ цистернӑсем тата ҫак транспорта юсамалли хатӗр-хӗтӗр кӑларакан Ҫеҫпӗл пӗрлешӳ ӗҫӗпе те паллашрӗ. Тӗрлӗ шӗвекпе хутӑша кирек ӑҫта та илсе ҫитерекен хурансене ятарлӑ технологипе ӑсталаҫҫӗ. Паянхи кун предприяти продукцине чикӗ леш енче те ырлаҫҫӗ. Пирӗн Ҫеҫпӗл предприяти ман шутпа пирӗн Чӑваш Республикинче мухтанмалли предприяти. Ҫак предприяти питӗ ӑнӑҫлӑ аталанса пырни мана та нумай, ман шутпа, Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсене хавхалантарать. Пирӗн малалла та нумай тӗллевсем пур. Ҫак тӗллевсем паянхи кун космос енӗпе ӗҫлекен предприятисемпе те ҫыхӑннӑ. Район ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗн паллашнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Муркашсен ҫитӗнӗвӗсене уйрӑммӑн палӑртрӗ. Анчах кӑлтӑксемсӗр мар, ҫитменлӗхсене пӗтерме ӗҫ йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмалла, ыранхи куна паянах курса тӑмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен Шупашкар Ҫӗнӗ Шупашкар маршрутпа ҫӳрекен 101-мӗш автобус ҫулӗ улшӑнать. Ҫӗнӗлӗх чи малтанах Чӑваш Ен тӗп хулине пырса тивет. Шупашкарта автобус Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районне кӗрсе кайӗ. Маштехникум чарӑнуран пуҫласа хулари 32-мӗш маршрутӑн ҫулӗпе Чантӑр ялнех ҫитӗ. Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Владимир Осипов пӗлтернӗ тӑрӑх, хӗрӳ вӑхӑтсенче тимӗр утсен хисепне ӳстерӗҫ. 101-мӗш маршрута 20 автобус тухӗ. Кӗтмелли вӑхӑт вунӑ минут кӗскелӗ. Аса илтеретпӗр, Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем автобуссем ҫитменни, вӗсене чарӑнура чылай вӑхӑт кӗтме тивни ҫинчен пӗрре мар ҫӑхавланӑ. Ҫакна шута илсе ҫӗнетнӗ те маршрута. Транспорт ыйтӑвӗ Чӑваш Ен тӗп хулинче пурӑнакансене те пӑшӑрхантарать. Чылайӑшӗ ҫӗнӗ троллейбуссем сахаллине палӑртать. 68 вӗр-ҫӗнӗ троллейбус туяннӑ-ҫке, мӗншӗн киввисемпе ҫӳретпӗр теҫҫӗ ҫынсем. Троллейбус управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, транспорт Шупашкара килсе ҫитнӗ. Ҫак кунсенче хут ӗҫне йӗркене кӗртеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра 68 троллейбус та тӗрлӗ маршрутпа ҫула тухӗ. Малашне Хӗвеллӗ микрорайона та троллейбуспа ҫитме пулӗ. Хула ҫыннисем ыйтнипе 14-мӗш маршрутӑн ҫулне унта ҫитиех тӑсма йышӑннӑ. Диплом илнӗ яшсемпе хӗрсене ӗҫе вырнаҫма пулӑшас тесе Чӑваш Енре чылай проект пурнӑҫа кӗрет. Вӗсенчен пӗри – карьера кунӗсем. Ку ҫӗнӗлӗхе иртнӗ ҫулта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫамрӑксене патшалӑх тытӑмне явӑҫтарас тӗллевпе пуҫарнӑччӗ. Проект шайӗнче Чӑваш Республикин промышленность министрӗ Евгений Герасимов Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи халӑх хуҫалӑх тата патшалӑх службин академийӗн студенчӗсемпе тӗл пулчӗ. Ҫамрӑксене патшалӑх ӗҫне явӑҫтарасси пирки калаҫу пулчӗ. Министерствӑра, ытти тытӑмра ӗҫлекенсен питӗ яваплӑ пулмалла. Ҫивӗч ыйтусене татса пама пӗлмелле, ҫӗнӗлӗхсене пурнӑҫа кӗртме пултармалла. Тӳре-шаран епле ӳсӗмре пулсан та яланах вӗренмелле. Министрта ӗҫленине пӑхмасӑр эпӗ кашни кунах вӗренетӗп, ҫӗннине алла илме тӑрӑшатӑп, пӗлтерет Евгений Герасимов. Студентсене вӑл министерство ӗҫӗпе ҫынран илтсе е вуласа пӗлсе кӑна мар, шалтан тишкерсе паллашма сӗнчӗ. Ҫак тӗллевпе влаҫ тытӑмӗсем вӗрентӳ практики йӗркелеме те хатӗр. Чи маттуррисене вара хамӑр пата ӗҫе илме те пултаратпӑр, палӑртрӗ министр. Республикӑра пурӑнакансем ҫӗршыв шайӗнче иртекен Раҫҫей лидерӗсем конкурса хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кӑҫал ӑна тӑваттӑмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Темиҫе тапхӑрпа иртекен ӑмӑртӑва Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Конкурс тӗллевӗ – управлени ӗҫӗнче пултаруллисене тупса палӑртасси, хӑйсен вӑйӗпе туллин усӑ курма пултаракансене малалла аталанма май туса парасси. Унта 50 ҫула ҫитменнисем хутшӑнма пултараҫҫӗ. 35 ҫула ҫитменнисен управлени енӗпе 2 ҫултан кая мар ӗҫ опычӗ кирлӗ. 36-50 ҫултисен 5 ҫулран кая мар. Ҫӗнтерӳҫӗсемшӗн вара пур алӑк та уҫӑ. Чӑваш Ен экономика тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Дмитрий Краснов та ҫак конкурса хутшӑнса пысӑк должноҫе тивӗҫнӗ. Ку вӑл ҫамрӑксемшӗн социаллӑ лифт. Вӗсем хӑйсене тӗрӗслеме, кӑмӑл-туйӑм ҫирӗплӗхне кӑтартма пултараҫҫӗ. Региона ҫӗнӗ ӑру ертӳҫисем кирлӗ, терӗ Чӑваш Республикин Правительствин Пуҫлӑхӗн ҫумӗ Дмитрий Краснов министр. Чӑваш кадет корпусӗнче ачасене тӗрлӗ енлӗн аталанма пур майсем те туса параҫҫӗ. Вӗрентӳ хыҫҫӑн кадетсене тӗрлӗ кружокра курма пулать. Ӑсталӑх лаҫҫи республикӑри ҫеҫ мар, нумай регионти ачасене те илӗртме пултарнине Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчин ҫумӗ Олег Машковцев та палӑртрӗ. Чӑваш кадет корпусӗнче уроксем вӗҫленсен те ачасем пушанмаҫҫӗ-ха. Вӗрентӳ хыҫҫӑн пултарулӑха палӑртмалли кружоксем ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Чӑн-чӑн ҫар ҫыннин темӗн те тума пӗлмелле. Вальс кӗввипе ҫаврӑнӑҫуллӑн ташлама вара пур кадетӑн та хӑнӑхмалла теҫҫӗ кунта. Паллах, ҫар ҫынни пулас ӗмӗтпе пурӑнаканӑн ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетесси пирки те манмалла мар. Турник ҫинче туртӑнасси, кире пуканне йӑтасси, ирӗклӗ майпа кӗрешесси тата ытти те. Кадетсемшӗн ҫаксем пӗрре те ют мар, кулленхи пулӑмсем. Пӑшала алӑра вылянтарасси те чӑрмав мар. Чӑваш кадет корпусӗнче ҫарпа космос юхӑмне мала кӑлараҫҫӗ. Ракета, самолет кӳлепи тума вӗренни ҫеҫ мар, ҫак енпе яваплӑ Раҫҫейри офицерсемпе те час-час тӗл пулаҫҫӗ. Жуков ячӗллӗ академи, Сызраньти вертолет училищи тата ытти те кадет корпусӗн партнерӗсем. Ҫывӑх вӑхӑтра кунта авиатренажер туянма палӑртаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра Чӑваш кадет корпусӗ улттӑмӗш класран ҫар ӗҫне хатӗрлет. Ҫакӑнта вӗсем шкул предмечӗсӗр пуҫне ыттине те вӗренеҫҫӗ. Пирӗн патра ытти регионсенчен ачасем вӗренеҫҫӗ. Пурӗ пӗрле 31 ача. Ытларах Мари Эл, Киров облаҫӗ, Ульяновск облаҫӗ тата ытти те. Пирӗн тӗллев кадет корпус ӗҫне тата лайӑхлатасси, ҫӗнӗ енсем кӗртесси. Ҫуллахи каникулта ҫарпа спорт лагерӗ уҫма та планлаҫҫӗ кунта. Ҫакӑ пӗтӗмпех кадет юхӑмне аталантарма май памалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Наталья Мальчикова, Бахтияр Велиев. Утӑ уйӑхӗнче ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунне халалласа Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ҫулсеренех чи ӑнӑҫлӑ ҫемье ӑмӑрту йӗркелеҫҫӗ. Унӑн финалӗ кӑҫал Чӑваш Енре иртет. Конкурс тӗллевӗ – телейлӗ, ӑнӑҫлӑ ҫемьесемпе паллаштарасси, вӗсен хӑйне евӗрлӗхне кӑтартасси. Унта Атӑлҫи регионсенчи 14 ҫемье хутшӑнӗ, кашни тӑрӑхран – пӗрер. Ӑмӑрту йӗркипе килӗшӳллӗн вӗсен ҫул ҫитмен икӗ ачаран кая мар пулмалла. Чӑваш Ен чысне Львовсен ҫемйи хӳтӗлет, вӗсем тӑхӑр ача ӳстереҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчин ҫумӗ Олег Машковцев Шупашкарта пулнӑ май уява килекенсем валли хатӗрлекен ӗҫ-пуҫа та сӳтсе яврӗ. Хӑнасем валли чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗпе, культурипе, йӑли-йӗркипе паллаштаракан анлӑ программа пулӗ. Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх кунне ҫулсеренех ака уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче уявлаҫҫӗ. Шӑпах ҫак кун тӗнчери сывлӑх сыхлав пӗрлешӗвӗ йӗркеленнӗ. Паян республикӑра уява халалланӑ ӗҫ-пуҫ нумай пулчӗ. Шупашкар ҫыннисемпе хӑнисене «Сывӑ пул» акцие йыхравларӗҫ. Сывлӑх – чи пысӑк пуянлӑх, ӑна ҫамрӑклах упрамалла. Ҫакна яланах асра тытмашкӑн пире сывлӑх кунӗ те пулӑшать. Ҫурхи ылмаш ҫанталӑкра вара сывлӑха сыхлас ыйту тата та ҫивӗчрех. Сывлӑха упрамашкӑн нумай кирлӗ мар. Режим пулмалла, вӑхӑтра тӑмалла, вӑхӑтра ҫывӑрма выртмалла. Юлашки вӑхӑтра питӗ хумхантаракан япала ӗнтӗ вӑл пирӗн ҫамрӑксем ытларах гаджетсемпе, телевизорсем умӗнче ытларах лараҫҫӗ. 7, 8, вуншер сехет лараҫҫӗ. Ҫавна май вӗсен мускулатурисем начар, юн вӗсен вӗремест. Ҫак уявӑн тӗп тӗллевӗ – ҫынсене сывлӑха упрамалли, апата пӗлсе ҫимелли тата спортпа туслӑ пулмалли пирки аса илтересси. Тухтӑрсем тата волонтер-медиксем уява килекенсен юн пусӑмне, сахӑр шайне тӗрӗслерӗҫ, тимлӗхе сӑнамалли тестсем ирттерчӗҫ, ыйтусене хуравларӗҫ. Наркологи диспансерӗ ҫак уявра хутшӑнма шут тытрӗ. Пирӗн площадкӑра ҫынна наркӑмӑш кӳрекен веществосем ҫинчен калаҫатпӑр. Волонтерсем вара кунта пӗрремӗш пулӑшу памалли вырӑн йӗркелерӗҫ. Ҫынсене инкеке лексен мӗн туса пулӑшмаллине каласа пачӗҫ. Пуҫтарӑннӑ халӑха хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Ольга Семенова, Дмитрий Салманов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Пирӗнпех пулӑр.